non ke wang ji phai kunia chiklo ni phai hiniar ni karbiang long hempi di phurong su pialong ke do kasa stadium along ke pado ponji Assam State Premier League surihni rain kora ke thom football ke pathua long kache pate dun je phan karbiang long Morning Star FC atumpen kache pahai ponvek je phan chisik chidang pon bom tanglo Karbiang long ki thormi a ovia tuma phan sports ahin aning ke parung pon bom asonsi thek pon long la sonsi football pen chenglok basketball badminton cricket la pen prek jam sports ahin aning ke hangatum do bom tanglo sonsi non nangkele ji phai kunia chekloni phai hiniar ni le thot tami diphu kasa stadium Assam State Premier League surihini ra inkora ke thom asengka na baha karbiang long long tami ke pathu chengpon po bangso long karbiang long pen non kachit hangnai karbi anglong Morning Stars FC ahin pentame kachipati dunji aphan chikloi John Sosepen chisik chedang pon bomlo lapen ASPL Champion Trophy kachipalong tun vekji aphan si un an pen chisik bon roposi comes FC atum pen pachini lapen non iphong bangke metha hawar ariso football ke pathu ke theknai nai lapen kachipaduk naya tumpensi bangso ASPL along chipati dun popusi comes FC coach Horen Ingtipen nang pachini dun lalonon Assam State Premier League ko Assam long league ke thi naya tournament no lage lanon 1 tarik along pen chengpo la sidak Kasa Stadium long bagani tum tarik ini November da Kasa Stadium long masih chipati lage Dima United alang li tum da Dima Saupen ke thek naya club na chipati pan dak tarik ini masih kedok we nang li tum karbi arat atum hana chuning rilo da na chitu dun pen ako aningkan wang da lason kining je pondo karbiang no Morning Star ke local player apan anu iku masih peneng lain no nang li tum ekdom karbiang long atok ati ben ekdom ke thek nai na ke pangrum si local player si ni to maximum non 80% ke local player si pathui masih nang li to ngan chuning wi puthot chuning wi tu lo ke wan pedi pa la si solang do karbiang long arat ke do anatum tami phai kuni ni phai hiniar ni bangso ke pathu nang ke lang dun pen methang ahawar ari so tuma phan mate football ke pathu aning ke hangari so tuma phan aning ke pathe pen nang ka chito dun jia phanta ka chopha pon itum karbiang long Morning Star Football Club stane non kilangi tarik ini November ciklopen Assam State Premier League hari masih cisik bomlo masih non amat ken itum player atum han training bomlo apu alang li coach alang li sinon mat ke thampon bomlo masih kadu re karbiang long rat phantame chini dilo na itum tarik ini November ciklo natum Kasa Stadium long kadu re tame nang chitu dun penakalang ni mas chini dilo News report long sura inti Karbiang long live